Kami Khajakmani Bisirasani Yakulo Paithago Mantri Brishaketu Debbarmani Saktharmungbai Swnamjaknai Murabari Lewang Bazar to Bachhai kami Thangnani Lama Kraksalo Logio SDM Ardini SDO Logio Twlangwi Lama Kwtal Swnamjaknani Amchai Beraiwi Naikha Mantri Brishaketu Debbarma Kami khamani rasani selai bisilai thangka phiaba kare basai kamini lukurokni thangai su khajaknai kaisalama kaham aboni bagai kotor jungjalok kalajak kami amchani joto lukurok kami amchayo thangai sogonyani bagai lama kaham kareni bagai kachu jagai tongo Saktharmungni samung humung aboni bagai Paithago basai kami amchani lukurokni kokno wansugai ya phao samung bodang harka Mantri Brishaketu Debbarma kami Khajakmani Bisirasani Yakulo Paithago Mantri Brishaketu Debbarmani Saktharmungbai Swnamjaknai Murabari Lewang Bazar to Bachhai kami Thangnani Lama Kraksalo Logio SDM Ardini SDO Logio Twlangwi Lama Kwtal Swnamjaknani Amchai Beraiwi Naikha Mantri Brishaketu Debbarma Phaine December talni bisingono jangai rijaknai lama kaham Swnamjaknani samung huni saka khajoksa Mantri Brishaketu Debbarma training reloy. Bureau report Chini Khorang.